bella, temperatura tipicamente invernale, quasi invernale direi. 506 all'arrivo. Abbiamo classe.